Aziye tin sair din, fañs din óiye de manúic atkai félaiyé Laldiyat mazé. Tarare na Bangladec tuli der, na honó mikká zaito der. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 9 tarík, 8 mac, 2024. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Hás gorí aijja agi goi onorár muúntun ocántir hóbor loiyóre añára Ruáingga zatir. Añára Ruáingga zatire, añára Ruáinggar báiyaindór bútottun tonzimor nam di diyóre endilla gorí ká zulúm gorér. Añárattú ehón añárar koum basa foillé, ó mor báiyain, mor bazi ókkol, añára nizor koumoré age sóola foribó. Añárar koume zulúm goré de yián bordac nuaiyédde. Aijja endilla ocánti thaimor mazé añárar Uttor Arkan Mondur mazé endilla gorí Moge zulúm goré de, zenosaid goré de híntun zannán basaibálla hoiyóre Bangladec zaibólla gura gura sáman loi, gura gura nou loiyóre añárar femili ókkol zadde héçe Laldiya, Folonadiya, Dosonadiya, doriyar mazé diya ókkol asé de. Héçe de asé dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam diyóre añárar femili ókkolore dóri dóri bon gorí rakí dir. Zeén niki Bangladecor mazé zai no fare fán. Diyar mazé rakí di ekzonottú 5 lak, 5 lak thiañ mage. Ekzonottú 5 lak, 5 lak thiañ maile tarár andare tará Bangladec foóñsai dibo hénko, tará lizaiyóre ar dhaire foóñsai dibo bóle. Héçe aiyé ki goré, honó dhoilla tará kessú hái faille dhañçi dhañçi gorí Bangladecor honó hát félai diyé, bitare dóri dóri honó thalai raikké. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra nize kella gom ói no faró razo. Onoráre ki hoóri buzáitam? Añárar maa bóinain Bormár mazé mari félaidde, zaladde sói no fari. Foran basabólla nizor zanor sefthilla bóli Bangladec zadde héçe tuáñra engori zulúm gorór. Ó mor báiyain, zetará mor bídiyo gán sór, onorá uggúa báiyor héndilla ekká information diyé, information hísabe aññí hotá hoiyí dé. Onorá báiyor information gán fúniso, badi record óibo, record gán onorá fúnile buzí faribá. Añára Ruáinggare zaladde hín hon tará, Mog Bormaye kessú no gorér, onorá record gán fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gom asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Toi Laldiya hoó de íbar mazé bicí manúic, házar der házar manúic atkai félaiyé, RSO ye tin sair din, fañs din óiye de manúic atkai félaiyé. Giyat mazé, Laldiyat mazé. Tarare na Bangladec tuli der, na honó mikká zaito der. Ar zon nou gún tará ziín nou asé, hín de asé, nou sára de asé, tuáñra zeikká gorí zai faro, eikká gorí zogói añkó. Nou gún rai diyé tará. Nou no de, te nou sára ítara háñsuri hoçé zaibo, nou de ziyán zar híyan ítara atkai féler. Baade hín de asé ki no, ar zon tuáñrare Bormát foóñsai diya foribó, ar zon híyan hoór. Ítara ki gorédde buzí no farir. Edúkku manúic, házar der házar manúic atkai félaiyé e Laldiyat mazé. Ín manúic ínoré de asé, keéngorí óre de asé, alga gorí félla de asé, ki no hoi ín manúic ín. Edúkku manúic goromor mazé hána hánaile hoilla duk faibo. Ín keéngorí diya RSO ye, ó Allah, ítara ki musolman noó niki? Ítarattú endilla rahám hoó de íba kiyólla nái? Ítarare endilla zalemi keén cíkaiyé? Ítarattú hénke rahám no aiyéra. Hé? Ó Allah, ze ekkána gorí cúfaric goré, tará uddá asé, baijja ere hótom giya gorí féle, báñgi féle. Enkén gorór diya. Dhaktor Yunusor lombor faitam. Dhaktor Yunuse de asé, añáre siné, age lombor añáttu accíl. Ehón lombor goiyé nái. 2017 dóri lombor nái. Dhaktor Yunusor lombor faitam bóli de asé. Kessú félai sóla sari gorí de asé, sai faitam. Ar híbaye de asé, hotá óito fare fúnito. Honíkkattú héndilla zudi faile, Dhaktor Yunusor lombor faile, ekkána ói di faile bála óibo. Honíkkattú asé no hoi no fari. Mokkar mazé de asé ki no hoi báiyor gór asé. Bái íba de asé, mora giyé de asé, ki no hoi bái fútain asé de hoi fari Mokkar mazé. Ítarattú de asé fait fari, lekin de asé ki no hoi. Iya, héçe to za loi ere beci muckil. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó, e Bangladecór kemor mazé zaibólla, foran basabólla, añár Ruáingga zati iín zadde héçe. Endilla gorí fotór mazé dóri zulum gorá foillé ítarattún. Hé tará, tuáñra musolman noó né ki kiyólla hoó foré, ze tará zulum gorér, hí musolman keén óibo? Musolmane héndilla ek báiye ek báiye, ekzonore ekzone héndilla bifodot aimma zulum gorí fare de hí musolman ói no fare. Onorá híinor musolman hoi no dhaikko, híin tonzimor nam no loiyó, híin tonzim no. Ze tará añárar femili Ruáingga maa boinaindóre zulúm gorér, iín Ruáingga no. Iín Ruáingga no, iín Islam dórmo manuiya no. Buzí faijjó né, ó bazi ókkol? Añára Ruáingga ya 500-600 kessú eduggún manúic itará bon gorí rakí diyé bóle 4-5 din fán. Ya itaráre kengóri basaiba de, ya taráre basó goi. Arkan basa no foribó ar. Ki hoitám ar, hoibálla rasta nái, hían hoiddé. Ó mor bái ar mor bazi ókkol, e koumoré hondilla gorí basaiba de, ó Ruáinggar elómdar ókkol. Ya Moge zulúm gorér, Bormaye zulúm gorér, héngori social media mazé lekíri, hoóiri zanai faró duniyaré, koumoré koume zulúm gorér hoi kengóri zanaiba? Acá gorí de, ó Allah, añára Ruáingga zati iínoré, añára ódde añár Ruáingga zati guñçaré tuñí buzíbolla toufik nosib goró. Ekbar ekbar zulúm gorattú dure táke fán. Ekbar ekbar zulúm goré de hían honikka bordac gorí no faré. Buzí faijjó né báiyain? Ehón hoói Arkanor kessú information. Arkanor mazé, Mongdur mazé hondilla gorédde, aññí no hoité age uggúa báiyor aññí kilip fúnai. Ei bái báiye eçé Arkanor hóbor beci cúndor gorí buzái diyé. Ei hían fúnai baade forottí aññí kessú hoiyúm, age onorá ei bái báiyor kilip fán fúni felo. Assalamu alaikum hakku. Tóile mui cúndor gorí domne buzái, tui tóile buzí loi na. Eçé añáttun hétilla fara asé uggúa boinne, Naigil Nuafara Somunit asé uggúa boin. E boin dinúa ehón de asé Ukil fara, añár moóre eçé asé. Salamotor baze ek gór ziyán asé, yíanot eriya. Toi añár boin dinúa héçe asé né, ziín Bangladecór de asé, Bormar de asé, doriyar mazé mara giyé de, íba óilde cúddor fú. Íba óilde age Backulor kólorttú uzu uzu zaiyóre Kounsirung ekkán accíl yían moddiya, yá to híin nái buli hoór. E Kounsirungor baze yá yían añár cúddor fú íba accíl de. Toi fú íbattún añctho waziyottún ziyán beggún cádi cúda ói giyói, hotá buzón né? Ziyán beggún cádi cúda ói baade duwá tinnúa zi híyan dháke accíl diya. Uggúa ei Gunafarar dhaktor Soitaminor fuaré diyé, ar uggúa de asé Enam Store ziyán niki Borbazaror bútore duan accíl, fuaindor fent sut, bazu tazu besitó de, uggúa Enam Store diyé né, ar uggúa górot dháke dil. Toi górot dháke dil de héçe bútore zettót hálot héndilla ói giyói, híyanolla bóli añár fú accíl banasé. Añár fú zamai aziya mara giyé de 6-7 macór. Toi añár fúye ziyáindóre loi cóo zamai híinottú de tui sinóra. Enam Store hoilé, dhaktor Soitamin hoilé, Gunafarar híinottú bout tiañ foicá ólai tará. Te tarár beggúne mocuwara gorí hítara femili cóo 37 zon. E 37 zon manúic híin de asé Bangladecót faraibólla bóli dái aiccé. Taráttu tiañ foicá bicí accíl. Bicí accíl de tiañ foicá híin de asé, tará kessú de asé fúndi gorí ere Bangladecór mazé fathái de félaiyé, ar kessú gairot gorí loi giyé, ar kessú gairot gorí cúnai accíl 60-70 thikul foijjonto. Ar gairot gorí 60-70 thikul foijjonto cúna accíl. Toi cúna accíl de híin cóo loi tiañ bóle 150 lak foijjonto accíl gairor modé. Zibá niki Enam Store asé, Enam Storettún gairor modé mani ítara beggúnor fúañti eriya 150 lak foijjonto tiañ accíl. Toi tiañgún cóo ítara beggún de asé farar gai de hé cóo modé Bangladecór sorot foijjonto uiththé gai. Bangladecór sorot foijjonto uçí aró Bangladecór sorot uiththé de hé cóo modé hítara farar de híyala hékultún, Bormar hékultún RSO olaré fún gorí di de ki folana farar gai en hoi aró. Kiyá te de tiañ ola diyan RSO olai fare hoi tuar hítare tiañ háibolla. RSO olai Mondur duainna ókkolottu bout zonottú háiye, añár moto báiyain, bánain, beggúnottú háiye. Toi honor baujute ehón de asé zettót te farar gai de híyan, hékultú fún gorí ekule zettót RSO olaré fúnai diye, RSO olai ekultú lami aró tarár buthoré kobza gorí félaiye. Tarár buth sorot uiththé buthoré amottú wapes hoçé loi giyé, doijjar torof loi giyé. Loi zai aró taráre sulai mulai ziín faiyé beggún loi félaiye. Toi Enamottún aró de asé becá beci tiañ mager. Toi becá beci tiañ mager ar Ename hoóde mottú tiañ ín iyót asé de. Tuáñrattún Bangla 10 lak lago, zeto lak lage eto lak, mui tuáñrare Bangla zominot uçíyaré dim. Tuáñra more fúañti loi zogói, more femili gún de asé tuáñra eri de félo, ítarare de asé uçíbolla do. Te RSO olai átiyar dahái, ikká dahái, ukká dahái, fistol mistol bóle bout dahái. Te dahái aró de asé, hétukkunor modé RSO olaiye tiañ foicá cúna fati accíl, sulaiyaré loi félaiye, loi félai de asé asté gorí buththán dufai diyé, buththán dufai diyaré becá beci de asé mori giyé, tokoriban 17 zon foijjonto mori giyé. Tokoriban añár fuzzi boinan tin zon ziyañta asé. E fuain, natiyain, satiyain híin eriya beggún mara giyé, Enam Store yó mara giyé, Enam Store fuabaiyó mara giyé, toi añár fuyó mara giyé. Tattá buijjós né baziya? Ín goillé de beggún RSO olai. Añára no hoói de kiyólla matiyar faida nai ehón, kiyá Ruáingar bisar gorí ehón mikká nai. Kiyá, Rohingyattu zodi kut hañsari tákito, hókumot tákito, hétukkunor modde Rohingya Rohingyar bisar gorí faitto de. ICC hoó tuáñra ziín hoóya, ín mui kessú no manom ín, ín no dibo. Kiyá, mui buzón de Allar. Ji, ji, mor báiyain, onora buzí faijjó né? Eçé iyala Arkanor hóbor hoileyó óde óde fakká híyan hoibó de. E tonzimor nam diyóre dhahañdhi gorér hoibó de. E ze honó hóboror mazé hotá híin muthé ela. Kiyá Arkanor bútore tará hoddin giíl de híya yó dhahañdhi goijjé de óde. Ya Bangladecór mazé, zettór mazé dec báñgi di faijjé Arkanor bútore, Bangladec zabolla kessú manúic toiyari óile kessú kessú thiañ loi, fotór mazé buththí agoráre dhahañdhi gorón eddúr. Noóile guli maribó. Ya thiañ di no faredde ítarare, thiañ foicá nái tará hontú dibó. Ya eçé eddúkko ma bon gorí rakí, tarare ya zulum gorá cúru goijjé. Ó mor báiyain bazi ókkol, Arkanor hálot hondilla nazuk. Dine rate larái, dine rate larái. Añárar maa boin, añárar femili ókkol górot zai no farer. Rasta rasta, duane duane tákedde. Duanor mazé musolmanor Ruáingar duan ókkolore tala báñgi góli, duanor mazé háitte háitte nire táker. Héçe to bout janor sefti asé enkor. Ó górot zare de farar mazé tará bom marer. Mog bagi drone loi uçí, drone tuli félai, cína cíta gorí gorí tará hátiyar ókkol marer. Héçe beci gári ór, héçe dhattha hána nái. Ó, añára Ruáingar tura mura dhattha asé de tará uggúa etis marer, etis mara hodí marer, baade híin loi zeddúr ó héddur, noóile siri héddur mazé bela loi siri ri hátiyar uggúa nela féler endilla. Añára Ruáingar hálot hondilla óibo de. Añára ódde onora decór baár kúle zedún así, añára Allattú dua gorí. Endilla cúkkurbaror thaimor mazé Allaye añárar dua, honó zonor duare endilla kobul goillé kalla. Hénkoi ó añárar murubbi ókkol, zedún Saudi Arabot asó, ar zedún Malaysia, ze honó decór mazé asó, Allar hañsé onora beggúne dua goró. Héndilla añárar murubbi ókkole Saudi Arabor mazé Baitullah zaiyóre, Modina zaiyóre dua gorédde beci asé. Allah añárar duare no fúner, añára beci dhoóñr dhoóñr hosúri Allar hañsé goijjí de óibo, hétalla. Añára Allar hañsé toba gorí félai baade, añára Allar hañsé maf sai. Añára kessú maincólla buli, añára koumtiya duk faidde. Zendilla niki ehón Ruáingar uore zulum soler. Añára zulum soler de military re, Mogor keéngorí diyum. Genocide gorédde de añárar koume. Yar age loi to gorí aiccé, ehóno gorér. Mor bazi ókkol, onora beggúne dua goró, añárar mujahid ókkolore zentú fare entú bol do. Tará ham gorók. Híin noóile añárattún rasta hárái félaiye. Acá gorí de onora buzí faijjó. Hás gorí añár video eddúr mazé céc goillám. Video fura foijjonto sóiya ar fúnoiya beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.